Helo, fi di Lowri P Davies. Dwi'n cynllunydd a crefftwraig o Llangybion Ceredigion. Dwi'n aelod o Clwb Rodderi. Fi sy'n cynllunio creu goron y cadeirio eleni. Dwi wedi seilio'r goron ar mynyddoedd Ceredigion. Dwi wedi defnyddio copper a wire silver i fel sail y goron a wedyn felfet gwyrdd i tu fewn y goron i greu yr awylgyrch o mynyddoedd. Dwi wedi gwneud pob un elfen o'r goron efo llaw. Dwi wedi torri allan efo llaw a wedyn wneud yr golwg orffenedig efo llaw, polisio a rifito yr dau ddarn at ei gilydd. Dwi wedi wedyn ysgrythu detail y mynyddoedd a wedyn defnyddio wair arian i just dod ar traw arall i'r goron. Dwi'n credu taw fi'r aelod cyntaf i gynllunio a creu'r goron i'r Eisteddfod. Mae wedi bod yn fraint anrhydedd cael fy holi i greu'r goron eleni a llongyfarchiadau pwy bynnag sy'n mynd i ennill chi. Diolch.